Set, udah pagi. Ambon sama kambing mana ya? Kita malam gue ketigaan udah dibangun pisan, kurang ajar gitu. Bocah itu ya. Ya. Malu gue diliatin orang ini, kayak sampah gue tidur di sini nih. Beda, gue nyaring kagak nih ya. Deh, sialan banget ya bocah itu. Ah, hilang dibangunin. Malam minggu ini lagi. Liburan malam minggu. Ada cewek. Ya Allah, ya Allah. Nasib kita, nasib, nasib. Bingung gua nih, mau pulang mau kagak dah kalau gini dah. Kembang karya gua di sini nih. Ah, gila. Boyong kagak ada tuh orangnya ya. Kali kalau ada dia mau gue dibagi es kali ini. Lah, lo jangan sendirian di pos. Ini ngapain nih bocah? Baru kemana temennya ini? Bocah ledok. Hei, Bang. Lalu yang dewekan baik. Iya malam bertiga sama kambing sama Ambon tinggal nih saya nih. Set deh. Agak tidur mulu. Yang bocah brengsek itu orang dia bangunin kalau mau pulang ya. Deh. Kerjain lu sama dia itu sengaja. Iya, emang. Saya balas ntar, Bang. Lu muka lu kayaknya jelek amat tuh, pucat banget. Ada apa sih? Ini, ya itu malam minggu nih, Bang, ya pusing banget ini. Ya kok malam minggu pusing? Iya, bocah-bocah mah katanya pada mau bawa ceweknya ntar malam. Lalu? Iya, obong-obong pengangguran susah men nyari cewek dah. Ya emang gampang. Ya cewek mah gampang. Gampang lah. Emang ada, Mang? Ini ada duitnya. Emang pengangguran itu yang bikin susah, Mak. Nah, minta lah. Pak, sama teman-teman minta bantuin. Saya udah minta bantuin buat nyari cewek. Mamang kali ada cewek yang kenalin. Sama gue sih ada aja. Ada. Lalu mau nggak? Dianya mau ora. Tapi lu anak pondokan. Nggak apa-apa, cocok sama saya. Akan saya kan alim saya, Mak. Alim. Alim. Iya. Dia mau no. Susah kok. Di pondokan mah. Susahnya? Ngelayunya harus bisa loh. Bisa saya bacain Al-Fatihah. Al-Fatihah. Iya, bisa. Cuma dia udah ngemempan. Dua makan saya bisa. Dua makan? Iya. Tapi lu mau? Mau. Ini bocahnya nih. Ya udah, kapan nih ngenalin dah? Entah jam-jam berapa ya pulang ya? Jam 4 kayaknya pulang. Oh, ntar saya mandi, Jam 5. rapi-rapi dulu dah. Cuma dia pulangnya aja nggak pernah keluar rumah kalau udah pulang. Lah emang apa? Anak-anak pondok mas santri. Nah, dia mah mantep. Woi, Eng. Masih keredongan bae lu. Pelan lu, sini lu. Apa sih marah-marah be? Lu brengsek banget lu gua ditinggal lu. Lagi. Lah, gua mau nganterin cewek gua ono. Nah, lu gua nungguin lu baik. Lagi bangunin gua kalau lu mau pulang. Terus gua udah jorogin, lu nggak mau bangun. Dari mana lu? Nganterin cewek gua beli jeroan. Terus kaki banget lu. Lah jelas. Lu sial banget lu mah. Lu mah sial banget lu. Lu bangunin gua. Lu mah berantem. Gua udah lapar ini. Banget mah. Ini. Oh, ini bangunin. Jangan lu. Lu mah nih, kayak dia nih, keren nih, anak muda. Jelas. Masih kerudungan bae, muka kusut. Tuh. Mandi gua belum ini, Bang. Belum, di boiler. Iya, Gua mau mandi, gua juga baru bangun di sini. Allah, gimana mau dapet demenan, Bang? Bisa lu ini mah. Nah, iya, ntar gua bentar lagi dapet buat dikenalin sama Boyo. Emang. Iya. Anak pesantren. Ya. Nah, lu kayak bisa ngaji baik. Al-Fatihah bisa. Terus? Doa makan bisa. Oh, Bang. Lagi doa tidur. Ya hobi gua. Coba dia kok gimana enggak sama cewek itu, ntar gua kenalin. Iya. Kuat gua. Kalau anak pesantren, Sekarang masih di pesantren apa udah pulang? tiga lagi pulang. Udah pulang. S1 lagi. Oh, S1 apa S1? Habis. Ya tahu lah Apa? S1. S1. Iya, apaan? Apaan, Bang? Apa S1 enggak kenal itu, enggak tahu ya? Lu aja S1 nggak tahu. Lu apa, Bang? Hah? Es getok. Yes, getok. Cekek kali. Es cekek. Jualan berarti dia tuh. Kagak, masih mondok ini pesantren. Mau rapi nih. Lihat nih kalau gua dandan nih. Lihat aja lu, ntar cewek gua lu. Cakep dari cewek lu. Dan ayo, gua rapi dulu gua. Jadi. Kayak orang meriang memang. Dah. Udah dandan. Gua minjem motor lu. Sekarang. Gua mau dandan. Bentar, minjem, minjem. Isin bensin. Kencing, ntar. Oh, bensin. Cek mundur jalannya. Minjem bentaran. Karena emang bener jaing pengen jalan gue. Berisik. Apa? Kerjaan kerjaan. Nah, saya ikut apa? Ya boleh. Kenapa? Ntar gua kasih jatah lu ya. Nah, jadi, ayo kapan? Di mana? Sekarang ayo. Ayo. Jauh nggak? Ya dekat. Ayo aja. Eh, jalan dong. Ini lu. Ini. Kenapa? Jain, Ya, ayo. jain kerjain. Ya. Ayo, gua mau kerjain apa dulu nih? Emang siap dulu nih. Ya, ayo. Ya udah. Eh, mantap aja nih. Apa sih rumahnya? Senang amat ini. Udah sabar bet. Nih, sabar bet. Ya, sabar juga ya. Lihat nih. Gua alim pesantren, men. Jadi toli gue ini kalau begini nih. Toli aja toli. Sabar gue jadinya. Udah dateng gue ini ya. Ngomong apa ntar ya? Assalamualaikum Ukti. Iya gitu dah. Assalamualaikum Ukti. Udah siap nih. Berangkat ah. Iya, kenapa aja belum ini ya? Shoot. Siap nih gua. Allah. Sadar ini. Pisan gue nih dah. Ah, nah boyong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa nih? Ini jaing ini? Iya. Wah, ini baru penampilannya rapi banget ini. Gak ada, Ono. Hah? Gak ada gacon saya. Emang lu udah gak sabar? Ini nggak sabar ini. Hati lu udah gede belum hati lu? Udah nih, udah takbir berapa kali udah. Nah, baru pulang dong, percaya no. Ayo dah. Ayo, Jadi gugup ini saya nih. Ayo. Ayo. Aduh. Anu ini, cepetan. Keringetan jadinya nih. Buang, buang. Eh, nggak sabar lu bocah, nemuin cewek aja. Iyalah. Kenapa? Kita tunggu sini dulu. Lah, gua nungguin sini. Lu gua panggilin bocahnya. Ini udah sampai. Oke. Tenang aja ya. Oke. Tunggu di kamar aja. Oke. Jeng, Ya. masuk. Kamu sabar, buat nih bocah ya. Assalamualaikum. Salam. Di sini. Ya Allah. Keringetan nih saya, Bang. Dulu badannya gue panggilin dulu ya. Bocah gue panggilin dulu di kamar, di Iya. dandan. Siap. Ya. No, ayo sini, No. Ini apa itu bocahnya? Sini duduk, duduk, duduk. Jangan dekat-dekat ya, duduk ya. Assalamualaikum, Mukti. Waalaikumsalam. Duduk. Hah? Namanya siapa? Kusi. Kusi. Si. Si baru pulang dari pesantren. Jai. Orang pesantren memang malu-malu. Pantes Bang, Bang. Ya malu pesantren lah, jarang ketemu laki. Udah. Aja. Neng. Udah makan, Neng. Udah lama di pesantren, Neng. Pak emang masih sendiri, Neng? Bang. Segitu banyaknya gue mau nanya. Manggut bang doang. Nah, emang malu masih dia, orang baru pulang pesantren. Itu apa? Orang pesantren juga nggak segininya kali, Bang. Sono kan jarang ketemu laki-laki. Kamar gue dia belajar, di kamar belajar ngaji. Nengok di ora. Coba aja lagi. Neng. Neng. Nengok apa? Abang mau ngomong bentaran. Buset, bocah kunyuk. Buset. Boyong, jangan kabur lo. Emang enak lu gua kerjain lu.